ទុះរឿងរ៉ាវដ៏ក្តៅគគុកមួយនៅទឹកដីនៃខេត្តប្រសេះហនុដោយនារីម្នាក់បានទំលាយរឿងរ៉ាវការពិតមួយនៅសន្តាគារនៃខេត្តប្រសេះហនុដោយបុរសជនជាតិចិនហៅទៅសំភារការងារក៏ប៉ុន្តែបែរជាឲ្យថតស្រាទៅវិញ រឿងរ៉ាវក្តៅគគុកមួយដែលកើតមាននៅទឹកដីនៃខេត្តប្រសេះនុកំពុងត្រូវបានមហាជនសៀចចែករំលែកប្រងព្រឹត្តតទៅគ្នានិងជាពិសេសស្នើសុំឲ្យសមត្ថកិច្ចចាត់វិធានការជាមួយក្រុមជនជាតិចិនទាំងអស់នោះទៀតផងក្រោយពីមានកណៈនៃ Facebook មួយបានបង្ហោះសារដោយទំលីថាមានបន្ទប់មួយក្នុងសន្តាគារស្ថិតក្នុងខេត្តប្រសេះហនុមានករណីថៅកែជនជាតិចិន ហើយគេឲ្យមកថតស្រាតដោយកុហកថាឲ្យមកធ្វើការធម្មតាខណៈនៅក្នុងបន្ទប់នោះមានរៀបចំនៅភ្លើងភ្លឺចិញ្ចាចដែលស្ទើរមិនគួរឲ្យជឿតួយ៉ាងយោងតាមគណៈនៃ Facebook ដែលមានឈ្មោះថាប៉ាពូបានបង្ហោះរូបភាពឈ្មោះសន្តាគារអន្តរជាតិហ្វឹងហ្សូវរួមទាំងបានភ្ជាប់នៅក្នុងសារទាំងស្រុងមកជាមួយថា ជាន់ទី 2 បន្ទប់ 5217 ថៅកែចិនហៅមកថតស្រាត យើងស្មានហៅមកធ្វើការកុហកយើងហើយថាជួនមកផ្ទះមកដល់ក្រៅមិនជួនទៀតថ្លៃតាក់ស៊ីក៏មិនអោយជួនដូរផ្លូវភេទនិងប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនទៀតបញ្ជាក់តែជាន់ទី 2បន្ទប់ 718 រយដប់7តែប៉ុណ្ណោះជួយសែចាប់វាឲ្យអស់ទៅយើងថានេះទឹកដីខ្មែរយើងវាថាខ្មែរខ្មែរទៅវាមិនខ្លាចចង់សោចវាមកស្រុកយើងវាមើងងាយប្រទេសយើងសូមសមត្ថកិច្ច ជួយចាត់វិធានការលើសន្តាគារនិងលេខបន្ទប់ដែលខ្ញុំនិយាយខាងលើមួយនេះផងទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយជុំវិញទៅនឹងការបៃតងរឿងរ៉ាវភ្នាក់ផ្អើលមួយនេះត្រូវបានមហាជនអ្នកនិយមលេងបណ្ដាញសង្គមជាពិសេសប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅខេត្តប្រសែនឧបតតែម្ដងបានស្នើសុំឲ្យអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចត្រូវចាត់វិធានការជាបន្ទាន់ទៅលើក្រុមជនជាតិចិនទាំងអស់នោះសូមបញ្ជាក់ផងដែរថានារយៈពេលចុងក្រោយនេះសង្កេតឃើញថានៅភូមិសាស្ត្រខេត្តប្
ជាចិនផ្ទាល់តែម្ដងជាស្ដែងការបាញ់បោះសេរីប្រើប្រាស់អាវុធយ៉ាងអនាធបតេយ្យដោយមិនញញើតដៃថែមទៀតផងនាងខ្ញុំអានស្រីណែតពីសារព័ត៌មាន Swift News និង Best TV ទឹកបរិសុទ្ធប្លូស៊ីអង់ទីអុកស៊ីដង់ជាទឹករ៉ែធម្មជាតិ 100% ទំនាក់ទំនងទូរស័ព្ទ0878 330 321 0787 353 321 0977 321 621 0977 321 621 0977 321 621 សូមការសប្រាំពីរប្រាំពីររយម្ភៃមួយសែមួយម្ភៃមួយ ជំរាបសួរប្រិមត្តប្រទូសអ្នកជនស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីម៉ាក់ម៉ាក់សម័យថ្មីម៉ាក់ម៉ាក់សម័យថ្មីនៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងលើកយកប្រធានបទថ្មីមួយទៀតហើយដើម្បីជម្រាបជូនដល់អាណាព្យាបាលជាពិសេសគឺប៉ាម៉ាក់សម័យថ្មីនាពេលបច្ចុប្បន្នផងដែរប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចម្ងល់ក៏ដូចជាសំណួររបស់ប៉ាម៉ាក់ក៏ដូចជាអាណាព្យាបាលមួយចំនួនតែងតែមានចម្ងល់ថាតើក្មេងអាយុប្រមា
Nơi không lúc phong đáy trụ tốt này kết chốn nếu biết bà chạy bọn này dương sẵn kết khởi thà ba mạng môi chùm nuốn bụ gọt ở toàn bàn đơn chữ mà tế thà ta ở ca ao cồn phạc nơi tật đọc cô cần đá nâng và chạp bì ảy dục bổng màn khuôn lăng tờ khả nạc đài ba mạng môi chùm nuốn ban an ở nhát ao cô rồi bọc luôn phạc tật đọc cô cần đá nâng cứ tăng bì ảy dục bổng mối khai mọc lẻ bọn tay bụ gọt ban đơn thà nở bê đài cồn rồi bọc ba mạng ở phạc nơi tật đọc cô cần đá đài chạp bây giờ dụng một mối khai lăng tới thả ta trăm trời tam ca nai nuông của đôi chi bác bò tại đó sọc hiệp phụ qua rừng có ổn nụ tì bởi thêm nọc bắt nó không khánh nâng sai chùm ngó đào ba mạ tình ọc như ở bản đơn phòng đài đây nó không nụ phong đáy trụ tu sân lịch cái chốn nhưng đang hào tha miên ba mạ chỉ trả ơn tài tài trở rơ bảo phê tạc đọc cô cổ đá ở con luôn phát tăng bây giờ dụng một mối khai đôi miên nhóm chùm điệp chôn môn đằng chấn hào mình ban xoay nhuôn bị ca nai nuông xem xến nơ lơ cổ đá nây tạc đọc cô nụ tì lúc mà chạm bản đất hiên rõ tàn á, ai kể tế chủng ngữ tu tớ chạm bản châu khuôn mọc chay rồng lầy tha tạc đó cô cổ rốt đá ní cư miên chú ràm bảo phết phá lật láng xâm rạp côn miên ảy dụ chạp bì bà mùi chân nằm làng tờ ní bà tam ca bánh chế lỡ xâm bộ phá lật tập hò tàng nụ
Lúc với chạm bản đất hiện rõ ná, bạn bản to tiết tha tam bọt bí sao lúc chứ chả ra năm cần lộng bọc ní. Bạn sẵn kết khơi tha bà chứ bọt khám mại. Chả, mùi chùm nuốn cứ tình nơi tận đọc cô có đọc áo côn rồi bọc luôn phát nâng cứ tăng tay bì dục vào mùi khai mọc mà lẽ. Rồi còn mùi chứ năm lăng tớ. Chả, rùa tài viên miên phiệm nghị sử dụng nâng chùm này thạo vì cả ọc tích hai cầu phát vì dù dù tớ. Côn miên chùm ngư chỉ chả ra đôi chìa chả rồi liệt bóng bông cô rồi liệt lâu đoàn hám. Cô đôi chìa ca nghe khâu thông minh phòng đài. Chị bị xét khám anh khám mình. Nói về để bán phát tự đọc cô có đá hói cứ lên mẹ rõng tha bụ quát lên trong nhằm bài tiệt phòng. Rất sống khăn môi tiết cư tật đọc cô cổ đá cư miên chút và em khăn trên tật đọc cô cầm phóng đài chóng ở cồn bằng. Lúc bàn sống cót ngôn tha tật đọc cô cổ đá, mình sơ miên xa lạc thiết trình châm vitamin protein cổ đá để chui trâu trông được xa lạc biến cái, nâng ca lưu ra rộng bọc cổ mạng bàn nụ tì. Tại vì miên trâm tại chết sổ bằng đầu. Rộng bọc bà hà côn tơp nâng ca rộ hộ đọc rằm chứ nắm cư chỉ rương chăm bạch. Trời dục chất tục đá nâng chiếc viên tật đọc cô cổ đá nít bê côn cổ đá dụ chăm ở thật. Nóng vây bẩn nó không mệnh trời ca bóng phát cư bộ bộ hạt sáng sống nâng ở hạt cá bía hầu không mệnh mình sơ trời ca ở hạt thăm ở bộ nụ tì. Chúng nói bị xe môi tiện lộ với chạy bẩn đất hiện rõ tàn á cứ trong này nóm cứ sống bộ với chọc đau bộ hết tật đọc cô cổ đắc cả viên nghe nâng rõ hay nâng miền nông tật đọc cô cứ miền liên nơi xa rõ thiết mũi đại ai đại xa tục bàn dù. Chúng này ạ cả đặc trình chung với những rớt tay mình sơ miên sử dụng hiệp tiết cứ đắc đôi một tô hạt ngay hồi bà lán vẫn cứ không biết mà xin ra chết nâng đắc vì mũi tờ mùi. Rí ai cả phật đài miễn tha sử dụng hiệp vĩnh lúc với chạm bắn đất ban này nôm ai không mênh phật chặt bi ai dụ bà mũi chân năm lần tớ chả mùi thứ ngay cứ mũi bà ọc bàn hói cào phật trơ ai con phật tắc nâng khu bôn mốt đầm bây cầm ai miễn chít bà em chọp thơm mình chọp mốt có đôi chữ bóng bông co chỉ đàm. Chúng này vì thế xâm quan vẫn cứ ai mơ nở lỡ kiên kiên bỏ ấp để ai miễn sổ xe chi bí sao ổng lấy được cọc máy tạm bộ phê bởi tập hóa thật ta không mình ai dụng bổn mán tớp ai phật tờ đọc cô nị bàn. Trong mình này tha môn đừng ăn ở nhà ai con rồi bỏ ba mạ phật nơi tờ đọc cô có đá ai chạch à xo rồi có chân nằm đài tờ đọc cô có đá tạm bộ phê đi mùi đi mùi đang ăn ở nhà ai không mình phật chắp bị ai dụng bổn mán bởi mán chân nằm lăng tơ chiêu viếng cứ ca ca miên nơi ca bác bò tại đó sẽ có hiệp đôi lô vật chậm đất ban chụp đẹp chung chân thả ai bác bò nơi ca rồi liệu bóng bóng co thông minh chạp bục ấy chị đau mà chưa biết dễ ra tay vào phê tự đọc cô cần đá nâng cứ miên xa là thiết bà em chiên tự đọc cô của bóng đá trong áo ấy khmênh cái đôi chữ con rồi bọc bà mạng phòng đài bà cả miên tô rin Royal Jelly nâng dân sân cô rể bà cả Sugar Free nẹ miên chùm ngươi tình nôn bà em và ai bơ công lăng bàn bà cả lơ phê phê sẽ bơ công lăng Speak New Best TV Podemien khnong dai nea.